Il giocatore deve condizionare l'ordinario, spero che dai pazzi da Iapan al partito alto. Siamo su YouTube? Ma se fosse un portiere, ti tiri tutti. Poi è bravo e bravo, però i giocatori sono convinti che faranno tutto e troppo tutto per mannare là sotto. Invece lì ti condizioni. Ah vabbè se ce l'ho fatto di grigia. senza me lo scriverei il mister Kire e Danilo i più odiati dall'italiano i più odiati Kire e Danilo invece Dolce e Gabbana Dolce e Gabbana chi è Gabbana? chi è Gabbana? la caca chi è Gabbana? se dov'è ti ammoro su youtube facci una cosa ma su questo pezzetto qua che c'è Gabbana? azzuzzi e cazzo ma che cazzo? la cuffietta va alla telemontana e sto pezzetto di cazzo però almeno ci stanno a provare la caca la caca sta a provare come è Camponosso? come è Camponosso? e? la caca come è Camponosso? a te la caca la caca la Camponosso è più strisca si a te noi abbiamo due metri la caca è meno a te che è meglio non ci fanno la caca maina azzuzzi e azzuzzi dai azzuzzi e azzuzzi dai azzuzzi dai azzuzzi parola più da e perci guardate l'amaru azzuzzi la bucana Comoda, che c'è l'acqua a macchina? Vabbè, non sei caduto. Faccio capito, c'è un regazzino di qualcosa che l'hai portato, no? Porti in cazzo. Mica su Arpozzo è da sbagliare. Eh no! Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. bravo Daniele, bravo, butta là dai, amatelo ora ti racconterò la storia di due famosi fratellini torna giù, girate, girate a me la orta città e la tua terra del minuto un campo di faccio un campo di faccio un campo di lampo Daniele, Daniele ha fatto il dono felice, Daniele Daniele, Daniele bravo, va bene le anni e il Pischiella bravo Daniele, Daniele Sì, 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 sì. Ma chi sta a portare? Ma chi sta a portare? Ma chi sta a portare? Ma no, ve lo vado Ma no, ve lo vado Ma no, ve lo vado Ma la camera a tutti, e ripartite Anico, andiamo Rossa, che cazzo E' la vita E' la vita E' la vita Di questo dove cazzo vai Vieni con la mano Daniele Daniele Daniele, chi è qua a portare? No Ma cazzo è Pagliani Ma no Sì E' la vita E' la vita E' la vita